Erev tov. Baruch Hashem, kisukhom thei kit uvin na. Tania, jilkhom thei kit dingin. Hapta masa chu in jil pau chu ipi ham tile, hiche leiset a hi mihemte tahsa hi hoitah a ivet na hile. Tahsa hi hoiya pat hung kipan ham, tah tui vat khat a pat a hung kipan chu. Hichea pat a chu, i tahsa hung kisemdoh a, alu ding hung um intin, keng jong, khut jong hung kisem chu. Ahile kha mi mon sei uvin tin. Hichea hi, lhagao iti pa hi, ilu a hi um chu. Ilu a hi cheng intin, hiche ilu sunga pat na chu, amun dang jouse hinna ape ahi ti chu. Lhagao thil a na. Lhagao thil a chu, mun dang jouse thil a na, akeng, atin, akhut kihepoi. Hiche jouse chu, lhagao an kiti pa hi, hoilai a pat akilah ham tile, ilu a pat na hi alah ahi ti chu. Ihet thei chu la na. Hichea pat a chu, laiya Rav pan ipi in hil nom tile, mi jong hi, mihem jong hi, Yehudi te jong hi hoitah a ivet na hile, lhagao asang um intin, anem um intin, athengtho um intin. Hichea chu ahat jep um intin ne. Mi, lhagao langa ahat mo jep um kit ve te. Hiche jouse chu iti anem ho, ahilou, lhagao nem ho chun iti hoilai a, lhagao an kiti pa chu, thahatna pa chu hoilai a kilah diu tam. Iti ahile, hiche lhagao thahatna pa hi, akhang akhang a miching mithem ho, chachamim ho, Rav lentah tah ho a pat na chu, hiche ho toh amani kikah a chu tilan. Amipa kikah a chu connection aum a, connection ahat na le, hiche a pat na chu na, lhagao hatna pa chu, an pa chu akimu ahi ti chu. Example a sei dinga, laiya itin a hi, lhagao, an pa hi um hih hen lang le, itin hi um thei lou ti chu. Hichea chu itin hin hoilai a pat a lhagao an akilah ham tile, ilu a pat na hi lhagao an pa chu akilah ahi ti chu. Tobang chet a chu eiho hi, tahsa toh iga kitekah ahile, Yehudi ho a dinga hi, akeng, atin, ahilou le, tahsa anem langa, ho hin, ne? Eiho hi. Iti lhagao an pa chu imu thei u ham, hoilai a pat a kilah u ham ti ahile, chachamim ho a pat a kimu ahi, ti chu. Iga vet ding ahile, hiche chu dih a dih chu no. Ipi jeh ham tile, houin a ihung a, ahilou le, shiur a iga che a, Rav pan, Pathen thu asei ham, ahilou le, Pathen thusei pa, thusei a pat na chu, lhagao langa, kisuhat ni chu ne. Akhuti lai changa hatna ding lampi umlou chu, eiho, Amoritz tilen, Torah ajil lou hihen lang ajil hijongle, alhasam jep ho a dinga chu, lhagao langa ga hatdohna ding, ga thodohna ding ti um thei lou, hahsa intin, hoilai a pat a kikilah ding ham ti ahile, houhil, miching mithem ho, chachamim ho a pat na kikilah ahi ti chu. Rav khat alen pen, akhang a dinga, Rav len pen pa chun, shiur apeh a, hiche shiur a pat na chu, a shiur a hung jao sese chun, lhagao an pa chu akilah uvin tin, lhagao thahatna pa chu akilah uvin tin, hiche lhagao thahatna pa chu akilah uva pat na chu, amahon insunga an sei teng uva ahile, amahon jong chun lhagao an alah pau chu, asei thang, ahop khen u, ne. Mi khat chun, hitia shiur a aga jao teng ahile, hetna pa chu hoilai a pat na hung kipan ham. Ahil pa a pat na chu la na. Rav pan halakha ho ipi ho, thilbol le dan ho toh kitoh a, thil shiur an nei teng ahile, ahetna, alhuh a um pa chu, angai pa koma an peh son chu. Ahelou pa jong chun, halakha khat, aga ngai ahile, Rav pan asei a pat na chu, Sabbath hoitah a nit ding dan, Sabbath ni a hi, an kihon thei lou, mei kitih thei lou, ti ho bang chu example a ga la u te. Ama chun mei kitih thei lou ti an het talou tau te ne. Hichea chu shiur a ga jao ahile, Rav pa chun Sabbath ni a mei tih phal lou ahi, an ti ahile. Mei tih phal lou pa chu, ama chun akilah ta chu, ahet ta chu. An het lou khat chu, Rav pa pat na kipe son uva, hetna pa hi kipe son uva. Ama chun ahet ta chu, tua hi asunga um ta ne. Hichea pat na chu, oh, Sabbath ni man ding dan khat kahet be, mei tih lou ding. Hiche joh a pat na chu, ipi ti kit tam tile, ama hin achena lang jouse a hi, a inkote ho kom hijongle, aloi ho kom hijongle, Sabbath ni a mei tih phal lou. Ati kit ta chu. Hitia chu ahop khen lele na. Hiche chu, laiya Rav pan asei nom pa chu. Mi khat chun, tobang chet a chu, lhagao an, lhagao a hatna pa hi, thahatna pa hi, hoilai a pat kilah ham tia le, Chachamim ho, Rav len tahtah ho a pat a kilan tin. Amaho chun shiur anei peh uva ahile, ahilou le amaho mai uva a pat a chu, i lhagao pa hin, thahatna pa kila. Hiche a kona chu insunga hi, halakha ho, ipi ho, shiur ho, en i nei teng le, en shiur a, Rav pa koma, lhagao an i ga kila pa chu, inkote i hoppi ji. Na, hita chu chi hi. I het thei chu na. I het thei uva, lhagao an chi dan pa chu. Ahi chu, hapta masa shiur a ina sei tobang chet nauva chu, mihem, Yehudi ho lhagao pa hi Pathen hetna a pat a hung kipan ahi ti chu. I het thei chu le na. Hetna chihna a pat a hung kipan ahi jeh a chu i lhagao pa jong hi a an chu ipi ham tile hetna pa chu hi chu. Chihna pa chu hi. Itobang a chih ding ham tile Torah a chihna pa chu. Hiche chu, Chachamim hon shiur, Rav hon shiur anei teng uva ahile, athucheng pa chu halakha, musar hi jing jongle, hiche pa chu lhagao an ahi iti nalai tah pa chu, hiche lai chu hi chu. Ipi jeh ham tile, i lhagao pa u hetna a pat a hung kipan ahi jeh a chu, ahinna dinga hetna ngai chu. Chihna pa hi ngai. Chihna pa chu hoilai a pat kimu thei ham tile, Torah a pat a chihna pa chu hi chu. Torah a pat a chihna pa chu hoilai kila, Rav pa koma kila. Rav pan shiur anei teng ahile, chihna pa chu ama het jouse chu, eima sunga hi hung lutna, hiche chu i lhagao in ana anei, anei na. Hiche a kona chu insunga hi, inkote ho, i seipeh kit lou ahile, shiur a i bolpeh kit lou ahile, amaho lhagao chu lhasam kit ding na. Hiche jeh a chu, shiur a gache jong poimo, insunga shiur nei jong poimo kit. Ipi jeh ham tile, en lhagao an i kilah pa chu houin a pat a, in a i kipohlut ding, in a i inkote ho, i cha, i ji, amaho jouse chu hoppi kit ding. Hiche pa chu apoi a poimo intin, hiche chu asei nom ahi a. Abana ga chal kit leu hen. I Chachamim hon ipi, iti ana sei uvem ti ahile, ama chunga kingam in, ati chu. Ama chunga kingam in kiti pa hi koi ham ti ahile, Rav len tahtah, Talmidei Chachamim ho. Na, i Rav pa seina hin tin. Koi ham khat chu Talmid Chacham chunga akingam le, ama chu Torah Shechina, Pathen ahina chunga kingam tobang ahi, tin eina hil uve. Chachamim hon nei seipeh nau chu, mi khat chun Rav pa kisem a, Pirkei Avot a sei tobang chan a chu, Rav khat kisem a, hiche Rav pa chunga chu, aneo hile, alen hile, ipi hijongle, athilbol jouse agadoh ahile, ama chunga kingapna nei ahile, ama chu Shechina chunga kingam tobang ahi ti chu. Ipi ham Shechina chunga kingam tobang ti chu. Ahinna pa, lhagao hinna pa hi, Shechina a pat a direct a kimu tobang ahi ti chu. Hiat thei chu le na. Talmid Chacham toh kiguijopna jal a, mimol milham khat chu alhagao nefesh, ruach le neshama dinmun asuhsang thei in, chule chokhma ila, supernatural wisdom toh ajung chu ajop thei in ahi. Hiche chu ina sei pau chu hichu. Chachamim ho koma, Rav ho koma, hoitah a shiur a ajao ahile, hichea chu, hichea pat a chu, Rav pa hetna chu, Pathen a pat a hetna ahi a. Ahi chu akhanggui a, ipu Mose, Sinai mol a kipat a chu Torah hung kipe a, tia ina sei pau chu, ihet thei chu le na. Sinai mol a ipu Mose in Torah le gasan in tin, Chachamim ho hung kipe son uva, hichea chu, tu khang chan gei a hi, Rav ho, Chachamim ho hung kipe son uva, hichea amaho koma pat a chu chihna iga kilah ahile, tua ichihna pa chu, Pathen a pat a ikilah tobang ahi ti chu. Akiguijopna pa chu hung kijop ta. Ihet thei mo chu le na. Hiche chu asei nom ahi ti chu. Ajeh chu Pathen hi hetna ahi ti chu. Ama hi hetna. Hapta masa langa ina explain tobang chet uva chu. Ama hi hetna ahi ti chu. Chihna hin tin. Hichea chu ama toh ihinna pau kimat tina ahi ti chu. Ihetna pa, ichihna pa, ihung nei teng ahile, ihinna pa toh Pathen hi kijop mat tina ahi ti chu. Alangkhat a chu, Talmid Chacham ho, Rav ho thu ache lou ho, na. Shiur a hung gajao lou. Hoilai pat a amahon hinna kilah u na. Tahsa hinna chu thuchom hitale, lhagao hinna hoilai pat a kilah ta diu vem. Shiur che khalou ho na. Torah hung jil dih lou. Amaho um ho hi, hoilai pat a hinna kilah u ham ti ahile, amaho hi, Pathen a pat a, Shechina a pat a, direct a kimu um poi ti chu. Hoilai kilah ham ti ahile, hiche langa Torah thu khat agahet, hiche langa Torah thu khat agahet. Hiche ho, mi kihoulimna a, agajao lele, Rav ho hitalou na. A shiur a jao ho, milham ho, aumdan chu, eiho lah a tai ga kihou lele uva, Sabbath ni le, meivah phalou, hichu. Tia tabang. Halakha ho, ahilou Pathen thu themkhat iga sei kha meme, hiche pa khu, hiche ithuchang sei pa khu, ana ja kha ahile, hiche a, iti sei dia, lhagao an themkhat na um pa chu, hiche ho chu, akhom le le a hiche chu hing meme ahi ti chu. Ihet thei u chu la na. Hiche chu amaho lhagao chu hoilai a hinna kilah ham tia le, direct a Pathen a pat na hung hilou in tin, Pathen a pat a hung a, Khakhamim ho chunga hung, Khakhamim ho koma um pa chu, Khakhamim hon, Shiur a hung ho, ahilou ahile, Pathen ging mi hon, Rav pa koma thu aga doh ji ho. Hiche a pat a chu hung kipe son a, hougut ho a pat a chu, hiche a, iti sei dia, athem them a hung leng ho, le le ho chu. Hiche chu ana kilah a, ama lhagao chu hiche a pat a chu hing meme ahi ti chu. Ihet thei sa tau chu la na ne. Hiche chu, Kabbalah a hi, iti sei dia, amai langa pat a hilou, anung langa pat a kimu ahi, kitina, ita chu amin vo uvin tin. Amai lang tile, anung lang tile, hiche a, eiman ihet, amai, anung lang pa khel khel chu hilou. Amai lang iti teng le, direct a mu pa chu seina ahin tin. Anung lang ti teng le ahile, direct a hilou. Hitia hi hung va, hung kipe son son va, hung kipe son son va, achaina le, athaneina pa chu hat talou na, lhasam. Hiche chu, amu ham ham ti dia. Aneng aneng a, halsi ho, ta chu akhop khom le le, hiche pa chu kiseina ahi ti chu. Tua hi a topic chom jep khat ga ve leu hen. Zohar lekhabu a hi, Zohar Hadash a hi iti kisei em tia le, numei le pasal hi, na, nupa. Hiche hi mitzvah bol hon petna, akiti, aum khom hon petna ti taute, akitimat hon petna hi, alunggel pau thinthouna dungjuia chu, lhagao pa hi, athintho le athintho lou pa hi, achateu na. Asung uva pat a hung peng ding, achateu, lhagao hi kingam ahi ti chu. Ihet thei chu la na. Zohar Hadash in hiche chu sei chu. Ne dam. Zohar Hadash in ipi sei em tia le, avel ga sei kit le hen. Nupan, mitzvah bol uva, aum khom pet hon a, alunggel pau, athintho le athintho lou a chu, hiche a ahung peng ding naosen, lhagao athin, athin lou. Hiche pa chu kingam ahi ti chu. Aum khom pet hon a chu, lunggel pha, kavana hoitah a, Pathen toh kisamkai a, Pathen thu toh kisamkai a, thinthona aman uva ahile, lhagao hung leng lha ding pa chu, athing ding tina ahi chu. Lhagao hung peng ding naosen lhagao chu, athing khat hung ding, ahung lit teng a jongle, tua an ngailut ding, nu le pa thu an ngai ding, sanga li jong an ja ding, Pathen ging mi hung hi ding, Torah a hetna tamtah nei ding. Ahuti lou ahile, aum khom pet hon a hi, lunggel phalou. Ne, athintho lou lang pa hi agel kha hon ahile, naosen hung peng ding lhagao chu, athintho hung thei lou ding. Themkhat a level nim jep na, ahilou le abu jong hi mai te kha jep kha le la. Hiche hung peng a, khonung teng le ipi ti tam tia le, Torah hil jong le, but mong mong talou na. Lut mong mong lou. Torah thu itobang a sei vang a chu lut lou. Ahivang a, la ngaisetna thu chang a kisei ahile, lut jel ding ti tobang. Hiche tobang chu, lhagao level pa chu ahi ti chu. Ahile, hiche isei pau toh, injo lang, tamsa lang peh a ina sei pau chu. Yehudi ho jouse lhagao pa hi, ahung kipatna kibang soh kei. Ahung kipat til a chun, akibang chet chet eipeh u ahi, Pathen in eipeh u ahi ti pa chu. Kikhel ta chu la. Nale, kikal ta chu la. Lai a hi Zohar in, nu le pa chun, achateu lhagao ding pa chu, athin, athin lou pa chu, akoudoh thei uve. Ahung kousuh thei uve, iti pau chu, toh, langa hi, lhagao imu pau hi, Pathen a pat ahung bai, akibang soh kei, kiti pa chu, iti, isei tuh diu ta na, kikal ta chu le. Khat pa langa hi, kibang lou chu le, khat athing um a, khat athing lou um kit ta. Langa chu la, i lhagao mu pau hi, Yehudi ho lhagao hung peng ding pa hi, kibang soh kei kiti kit. Hiche teni kah chu iti sei kah ding ham tia le, Rav pa hin hitia sei ta chu. Lhagao dinmun hi, nupa khat um khom hon phat le, thintho tah a um khom phat le, lhagao dinmun san theina ding von. Ne. Chu achate a dingin asan thei in ahi. Lhagao Thengtho pa chu hilou in, hinla hiche Lhagao chan gei a hetna le chihna pethei von joh chu naosen a dinga asan thei peh hon in ahi. Hiche a seinom pa chu hiti hi chu. Lhagao Pathen a pat a ahung pa, original pa chu, Lhagao tahtah pa chu um in tin. Hiche tailou a chu, Lhagao pao a gasei leng, Lhagao ti chu alim le gong neilou hijeh a chu kisei theilou na. Von ti tobang khat hi, Lhagao tum ding khat hi, bol theina, thaneina khat na. Hiche chu ape thei ding khat hi, avon. Kabbalah a chu levush kiti tin von tina hi chu, literal tah a iledoh ahile. Ahivang chu Lhagao in von neilou hijeh a chu na. Iti hethei ding ham ti ahile, Lhagao thahatna ti taute. Lhagao um in tin, hiche Lhagao pa chu iti, itobang a thahat ham na. Hiche pa chu um kit ve ta. Hiche a chu, hapta masa langa ina sei pa chu ahile, Lhagao atahtah pa, Lhagao pa chu hung pa chu ahi ti chu. Hiche Jehudi ho jouse ibon uva kibang soh kei. Koima Lhagao alen chom, aneo chom umlou ahi ti chu. Ihet thei u chu na. Alen chom, aneo chom umlou. Ahivanga chu Lhagao von kiti uva thahatna pa hi ahile, abol thei, athahat jep um in tin, athahat lhasam jep um kit ve ta. Hiche chu hoiya kingam ham ti ahile, Rapan asei tobang chan a chu, nu le pa a hi kingam ahi ti chu. Ihet thei u chu le na. Nu le pa a kingam in tin, abana ipi sei kit nam ti ahile, hiche von hi aloupi dan chu nefesh ruach hon sema, khantona thei chihna le hettheina hiche von jal a hi hung chang thei in ahi. Hiche von a hi kingam ahi ti chu. Hiche leiset a mitzvah abol ding, abol lou ding, ijat abol ding, iti kavanah apeh ding, hetna ichan anei ding, thengthona ichan anei ding ham. Hiche jouse hi hiche von a hi kingam ahi ti chu. Hiche von san theina dinga nu le, nupa umchan, akhanchan, apoimo mama jeng in ahi. Hiche ho tobang thil hettheina hi, mimol milham ho lah a um lou jeh in icha ding, Lhagao dinmun ahi. Ipi sei ham ti ahile, hiche von pa hi apoimo dan dan chu, hiche leiset a hi ahung pen teng ahile, hettheina anei ding ham, Pathen thu na. Halakha ho, ipi ho, shiur ho akibol teng ahile, alunggel a lut thei ding ham. Pathen thu hi amu thei ding ham, angai thei ding ham. Hiche pa hi kingam in tin, a mitzvah abol thanopna anei ding ham, anei lou ding ham. Hiche jong chu kingam kit in tin, Pathen agin ding ham, gin lou ding ham. Hiche jong chu kingam kit ve ta. Hiche hin seitheina sangtah anei chu hiche von kiti pa hin na. Hiche chu koi a kingam ham ti ahile, nu le pa a kingam. Gemara in asei ta chu. Example ga pe leng. Hoilai mun ham khat a chu, ipi ti tam ti ahile, mivom te hiu chu, anupa uva chu. Mivom te hiu ven tin, ahivang chu cha kang hung peng ta chu. Hiche chu le, ajipa chun aginmo ta. Rav pa koma gadoh ahile, Rav pan, na insung uva chu, room sunga ipi um ham ti ahile, statue marble a kisem akang ho kho um e ti chu. Hiche jeh a chu kang ahi ti chu. Numei chun, aumkhom pet uva chu, hiche lim pa chu avet vet ahile, akang pa chu amu mu jeng chu. Hiche a chu anaosen jong chu kang ahi ti chu. Hiche chu tahsa thil tah ahin tin, tahsa thu a kisei ahi na. Hiche jong chu hung hi kit chu. Ahivang chu lhagao dihdih a chu asei pa hi nasa hi chu. Hiche aumkhom pet hon a chu lunggel theng anei hon a, alunggel pa chu Pathen ngailutna langa apeh uva, hitia hi mitzvah kabol hon ahi, ati uva, hitia agel uva ahile, mitzvah, Pathen in thu napeh pa chu pung uvin, na. Ahilou ahile, Yehudi pasal chunga chu cha nanei ding ahi, kiti chu, mitzvah hi chu. Pun ding pa hi mitzvah eikipeh uvin tin, hiche pa chu kavanah a inei tha ahile, ithilbol pa chu thengthona apeh ta chu. Thengthona apeh ta jeh a chu, hiche thahatna pa chu, hiche thahatna a kona chu, naosen hung peng ding chu thahatna, lhagao langa thahatna kipe. Iti kipe thei. Ahi chu, akibol pa chu tahsa thil hi chu ana le. Na kitong pa chu tahsa thil hi chu. Tahsa thil hi ta jeh a chu, hiche thisan a pat a hung kon in tin. Ahivang hiche thisan a pat a hung kon, thanopna pa chu. Atheng langa naheidoh a, Pathen in thu eipeh pau suhbulhit na ding ati ahile, hiche kavana pa chu, hiche thenthouna pa chu, naosen sunga chu lut chu. Ahi chu naosen thisan ahilou a tahsa hi hoilai a pat hung kipan ham tile, anu apa mama hi chu. Nale, anu apa thisan a kona twi vat na hung potna, hiche twi vat pa chun anaosen hina ding jouse apoh hita chu. Ahivang hiche twi vat chu iti pat a hung kisem ham tile, amani chu aumkhom hon pet a chu. Amani umkhom hon pet a chu alunggel athina, atahsa, alhagao pa, atahsa pa hi ajo hon a, atheng langa akailut hon a ahile, hiche pa thisan chun twi vat pa chu thil theng khat ahetlut peh ding. Hiche thil theng pa jal a chu, hiche tahsa naosen chu ahung pen teng ahile, lhagao pa ahung suh jongle, avon pa chu ne, thenthouna von, thahatna pa chu apeh ding ahi ti chu. Hiche teng chule, hiche alhagao chunglanga pat a athengthou lhagao hung lengsuh pa chun hiche tahsa pa hi thajona ding, iti sei dia, thunei khum theina ding thahatna pa chu apeh ding ahi ti chu. Lhagao chu tha apeh ding tin, inge, itahsa chu gancha lungthim aneina chu. Hijeng jongle, hiche avon pa chun, lhagao chu thahatna apeh ahile, tahsa lunggel, gancha lunggel pa chu ajo jou ding ahi ti chu. Ihet thei u chu na. Hiche chu isei nom u chu, hiche hapta masa langa ina sei pau chu, lhagao Pathen a pat a hung pa hi, abona kibang soh kei ahi, ina ti pau jong chu um intin. Laiya hi Zohar Chadash in ipi sei ham tile, nupan aumkhom pet hon a, akavana u thenthou le thenthou lou dungjuiya chu, naosen chu, iti sei dia, Torah angailut, angailut lou. Athina thenthouna toh aum ding ham, umlou ding ham ti chu kingam ahi. Ina ti kit pau chu, hung kikal le hung kilom thim ahivang a Rav pan hoitah a explain intin, hiche thil chini asei ahi ti chu. Langa ina sei pau chu le, lhagao Pathen in eipeh pau chu ahile, abona kibang soh kei. Ahivanga chu, hiche tahsa sunga hi, lhagao hung lut ahi jeh a chu, hiche tahsa lhagao, ilhagao in tahsa pa hi ajo theina dinga, thahatna chu hoilai pat hung kipan ham tile, anu apa umchan, lunggel a pat a hung kipan ahi ti chu. Iti phat a, mitzvah abol pet hon a, aumkhom pet hon a chu, lunggel pha agel hon a ahile, hiche thahatna pa chu hat cheh kipe ding, thaneina pa chu ne. Hat tah kipe ding. Ahivanga chu alunggel pa aumkhom pet hon a chu tahsa nopsahna ding bou agel hon a, thenthouna lang, lhagao lang agel hon lou ahile, hiche thisan pa chu achau sunga chu lut ding tin, achau chu, athisan pa hi, alhagao pa, agancha lhagao pa hi hat cheh ding. Ihet thei u chu na. Alhagao pa chun, hiche tahsa jona ding tha pa chu lhasam ding, tina ahi chu. Hiche chu, hiche teni chu isei kah tau chu. Lhagao um intin, avon um intin, avon hi anu apa a kingam, lhagao pa vang chu ahile, ibonchang keiva, Yehudi ho jouse, kibang soh kei imu. Pathen a pat a na. Hiche chu hintin. Ahivang chu akah kah ahile, hiche Hiche lhagao pa hi, iti sei ding ham, lhagao le, lhangpi a ivet ding ahile, imacha hetna neilou. Na, Torah hetna neilou ho hi, achate ho jong chu, amaho tobang Torah helou, ahung hi nom jiuve ti chu. Ipi jeh ham tile, halakha ipi, malakha, kavana ipi, hiche ho hi min ahet lou jeh ahi ti chu. Ahet lou jeh tah jeh uva chu, achate ho hung pen teng uva jongle, chihna lang, lhagao langa hi, hat behseh lou hi jiu ahi ti chu. Hiche jong chu alhangpi hintin, abona 100% ahi dih lou na. Akah kah le vang chu, mi lham imacha Torah hetna neilou, hijeng jongle, achateu lentah hung suh thei, ti jong um kit ahi ti chu. Example a vet dinga chu ipu Abraham jong chu la. Apa chu Terach hi a, milim semthu ho bou hilou a, asempa hi nalai na. nidanga amaho a Pathen pao joh pa ana hi dan chu, Terah hi. Hijeng jongle, hichobanga chonse pa chun, achapa chu ipu Abraham hung hi a, chonphatna lentah anei, Jehudi ho ipu pau hung hiu chu. Hiche tobang chu um thei kit ahi ti chu. Hiche a bana kijih pa hiche chu hintin, hinla het dinga poimo khat chu ahile, Lhagao Thengtho asang nupa chun akingam pon ahi. Hijeh chu mihem lhagao na jong ahung peng thei in ahi, vetsahna nei. Hiche a chun, aban ga sim kit leng, chunga kihilna jouse. Hiche Arizal in jong alekha ho, Likutei Torah, Parashat Vayera ho a ana sim hitan tin, ana jih hitan tin na. Hiche a chu isei nom pen pau chu ahile, mihem Yehudi kiti jousen lhagao imu pau hi ahile, Pathen a pat a hung hintin, ama hi kibang soh kei ahi ti chu. Mo a chu, akah kah a le, anu le pa jal a chu, tha lhasam thei, atha hat thei. Hiche jong chu um kit in tin, ahivang a lhagao pa vang chu ahile, ahung kipatna kibang, chuna bana ama hi kibang soh kei ahi ti chu. Imu pau hi. Ahat chom, anem chom jong um dih lou. Hiche chu a point hintin. Abana hi, abung thumna hi in, ihung sei ding pau hi ahile. Themkhat introduction ga bol u tin na. Ikichai masang uvin hapta kit le isei diu a, ikoi diu hintin bung thumna pa hi. Ipi chungchang a sei ding ham ti ahile, ihet diu chu Pathen hi Kabbalah dungjuia chu iti explain ding ham. Pathen Hashem kiti hi ipi ham ti ahile, Pathen hi ahile mihem lunggel pa, ahilou ahile, iti sei ding ham. Ilunggel in nong amat phah lou ahi ti chu, alit dan dan pa chu, aloupi dan dan pa hi, ilunggel a hi, kihethem jou lou, kimantuh jou lou, kitetuh jou lou ahi ti chu. Ama hi, English pao a ga sei ding le infinite light kiti in tin na. Infinite iti ti ahile achai ti um lou, ato um lou, akite jou lou. Ajat chet kihe lou, tina ahi chu. Ahi chu tahsa phe le vo kiti hi ahile, a limit um chu. Ijona chan u hi. Hiche leiset a hi, a limit um lou, um lou chu le na le. Hiche leiset hi a limit um chu. Hiche chu tahsa thil hi, hiche a chu tahsa thil ilhuh pa hin, hiche hi amat jou lou ahi ti chu Pathen kiti hi. Ahi chu ama hi lhagao thil ahi jeh a chu, lhagao thil ho chu kimantuh thei lou ahi ti chu. Hiche a ahin sei ding pa hi ahile, hiche leiset a hi Pathen iti hung kilang doh am, iti na atoh am. Hiche lang pa hi ihin sei diu hin tin, ihet diu chu Sephirot kiti in tin, Pathen ahung kilahna, na, athilsem ho chunga hi, Pathen hina pa ahung kihetdoh theina lampi hi 10 aum e ti chu. Hita chu explain u. Sephirot kiti in tin na, Sephirot 10 aum e kiti in tin. Hiche hi eima Pathen bou hilou a, Pathen hina pa eihon imu dan pau chu 10 a ahung kilang doh thei pa chu. Tobang chet a chu mihem lhagao jong hin, hiche hina 10 ho chu anei e ti chu. Ihet thei u chu le na. Hapta kit le isei, akicheh jep a isei diu hin tin hijongle. Ichan a chu ina het diu chu, Pathen hin athilsem ho toh ama kikah a, kihettona, kijahmatna, ahilou ahile, ami hina pa ahung vetsahna ding, ahung kilahdohna ding a hi, thil 10, thaneina 10 aum e ti chu. Ichan chun chai phot leu hen na, tun lha a dingin, hapta kit le, isei ding pau hi, hung nasa de. Het hung hahsa mai thei, hijongle, chihna sang tah vang chu lut ding hi. Beza hapta kit le, sei tau te na, aban chu.